Bathsheba min zong kigen het lo. David in ah Bathsheba tawh a neih a ta ci ziau in ah hong gen lo a, David in Uriah zi tawh a neih a tapa Solomon ci tektek sese hi. A masa in ah Tamar, Judah i a zi hi a, Tamar, tua ciangin ah a nihna ah Rahab, tua Rahab i cih pen Judah mi zong hi lo in ah, Tamar zong Judah mi zong hi tuan kei sam in. Tua ciangin ah Rahab, Jericho pana upna nei ahih mana Pasian in a na thah loh, Jericho khuamite sung pana Israel thukansimte a na selsimnu Rahab hi in ah, tua ciang a thumna ah Ruth hi in ah, tua pen Topa Jesu i pisawn hi in ah, Moab mite hi. David kumpipa in galkap bupa zi a suhnu tungtawn pan Topa Jesu khang kisim sese. A zi nungak a tenpih om ngel ding hi ven. Bang hangin ah David i a zi suhnu i khang panin ah Topa Jesu khanggui kisim suk sese hiam? Hoihtaka a kit a tenpih, a nungak a tenpih ngiat zong om ngel ding hi ven ci hi a dotna hoih khat ahi hi. Hih tengah, hih thu tawh kisai diakdiak in ah Topa Jesu khang kisimna ah hih David in ah galkap bupa zi a suhnu koi tengah hong kihel kha lian hiam cih leh Mate a lian 1 a neu 6na ah kimu thei hi. Ama min tawh zong om kei e, amah bel Bathsheba hi in ah, ahi zongin a min tawh zong kigen loin, David i hihna bang sem ngei a, bangci bang a gamta ngei hiam, kua zi sut hiam, ahi hangin ah tua a suhnu tungtawn pana a ngah a tate ci a khang a kisim suk sese, Topa Jesu khang a kisim suk se, a kisim suk hong hi sese mah hi. In tua hi in, a tua ahi sese zah khat in Bathsheba min zong kigen het lo. David in ah Bathsheba tawh a neih a ta ci ziau in ah hong gen lo a, David in Uriah zi tawh a neih a tapa Solomon ci tektek sese hi. A min zong hong gen het lo in ah Uriah zi ci. Uriah zi ahi hun bang a taktakin a hun dan tuan leng sawt lua het lo dih ven. Ta bang neih tuak nai kei phial uh. In ah Uriah zong galkap sungah galkap khat hi in ah David i gelna tawh a si ci ni. Tua hi in David bang tawh a kiten hun uh sawt zaw lo mahmah kha ding ci lehang, a tua bang zong gen se lo in ah, a min zong gen se lo, Uriah zi ci ngiat hi. Tua in ah David in bang hi hiam? Mi zi a suhna kilangsak mahmah a, ahi zongin mi zi a suh hi napi tua nu tungtawn in ah Topa Jesu khang kisim ahihna hong kilangkhia mahmah hi. Topa Jesu i khang i et ciangin ah, pasal zong tampi tak a om, numei zong nga khawng om hi. A masa in ah Tamar, Judah i a zi hi a, Tamar, tua ciangin ah a nihna ah Rahab, tua Rahab i cih pen Judah mi zong hi lo in ah, Tamar zong Judah mi zong hi tuan kei sam in. Tua ciangin ah Rahab, Jericho pana upna nei ahih mana Pasian in a na thah loh, Jericho khuamite sung pana Israel thukansimte a na selsimnu Rahab hi in ah, tua ciang a thumna ah Ruth hi in ah, tua pen Topa Jesu i pisawn hi in ah, Moab mite hi. Tua ciangin ah, a lina ah tua Uriah zi a kici hi a, Bathsheba hi in ah, a ngana Mary ahi hi. Mary zong Topa Jesu a pa in ah pasal a nei nai lo ahi hi. Tua hi in a nga un ah, Judah te ngeina danin gen lehang pauban a nei viviau cih ding suak ve. Mary nangawn zong mawhna bel hi het kei in, ahi hang mipi muhna ah ama pasal lo tawh gai cih pet pauban a nei ahi hi. Pauban a nei viviau hi a, Judah sung pana cih bang bek hi lo in ah, minam tuamtuam pana zong kikaikhawm hi in ah, a lamdangpi khat ahi hi. In tua mi lamdang mahmahte i khanggui mah zong zang in ah Topa Jesu hong piang ahihna kimu thei hi. In hihte i banah kei bangin lamdang ka sak mahmah zawk lai pawlkhat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, a neu 7na khawng panin suk lehang, a neu 7 panin ah Solomon tapa Rehoboam ci. Rehoboam tapa Abijah, Abijah tapa Asa, Asa tapa Jehoshaphat, Jehoshaphat tapa Joram, Joram tapa Uzziah, Uzziah tapa Jotham, Jotham tapa Ahaz, Ahaz tapa Hezekiah ci, Hezekiah tapa Manasseh ci. Piangthak het lo kumpi pawlkhat hong kihelsuk lai hi. Tua hi in, Topa Jesu i a pute hi napi a hiang vantung gam a tung het lo ding mi honkhat om lua hi ci ei tangah kimu thei hi. Dena i gen tua numeite, Tamar cih khawng, Rahab cih khawng, Ruth cih khawng, Bathsheba cih khawngte bel hong paina uh, minam dang tuamtuam sung pan hi a, mawhnei ahi uh zongin, mawhna tuamtuam a bawl khinsa ahi uh zongin ah, a nuntakna uh kikhel a, Pasian um a, a kalsuante uh hi a, piangthakte uh ahi hi. Ahi zongin ah hih tengah piangthak het lo kumpi honkhat bang hong kikhelsuk diudeu a, pawlkhatte gente Manasseh bang hi leh bel hong khonung pianthak Pasian hehpihna tawh. Ahi hang Ahaz bang, Asa bang, piangthak het lo Pasian i deih loh penpen nate sem a, tua bang tawh a nuntakna a bei hi in ah, piangthak het lo honkhat om lua hi. Tua hi in a huamin i et ciangin ah Pasian in ah piangthak het lote zong zang thei a, a sia mahmah tua ciangin ah hong khonung pianthakte zong zang thei a, a hoih lel mi i paubang lo khol lo, ahi hang Pasian muhna bel paubang lo kuamah kiom kei hi in ah, mi paubang lo khol lo zong pawlkhat om hi. Pasian in ah a mi tawh kisai loin a zat nop peuhpeuh zang thei hi cih tua lo ngal i gen ding dang om lo hi. Pasian a gelna om, tua a gelna a tangtun nadinga a ut peuhpeuh zang thei hi. A tawpna ah tua a zat khak mite pen thu khat panin ah Pasian hehpihna hi a, Pasian hehpihna a ngah uh cih ding ahi hi. Tua Pasian hehpihna a ngahte lakah dena i gen tua numeite bang Pasian hehpihna ngah uh in, tua Pasian hehpihna a ngahna uh tawh kizui a Topa zuan uh in ah, Pasian hehpihna ngah suak uh hoh ci ding hiam, na na sang uh hi. Ahi zongin ah pasal dena i gen pawlkhatte bang Pasian hehpihna a ngah lo uh hi lo napi, na na nial un, na na nialtan suak uh ahih manin ah a ngah kha nawn lo uh hong suak ahi hi. Tua hi in a tawpna ah hih dotna ah pai kik lehang, bang hangin ah tua galkap bupa zi zanga Jesu khang kisim sese hiam? Pasian in ah kua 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 zang ta leh a gelsa thute tangtungsak hi. A gelsa thute a tangtun nadingin ah zatmawh nei lo hi. Tua ciangin ah Pasian in ah mi khempeuh tungah a hehpihna hong tungsak hi. Tua a hehpihna a sang khate mi hampha, a mawhna a kimaisakte mi hampha ci zawh mah lian lina gen mah bangin ah mawhna maisakna a ngahte mi hampha hi a, mawhna kimaisak nuam a hehpihna kipia hi napi a nial teitei bel leitunga mi hamsia pen uh hi. Ama hoih man, ama phat man hi kei, midang a hoih zaw zong tampi tak om kha mah inteh, ahi hang Pasian in ah a gelna sem a tangtungsak a, kua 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 ahi zongin ah zang thei hi. Zat lah zong nei lo hi. A hehpihna mikim tungah tung a, a sangte in ah ngah hi cih tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.